Carai amicoi, hodiaŭ mi estas kun Elize Ndayishimiye, kiu estas unu el plej granda esperantisto en Burundo. Saluton. Saluton. Kiel vi fartas? Mi bone fartas. Kaj hodiaŭ mi volas ke ni parolu pri Miriado. Ĉu vi jam aŭdis pri Miriado? Ne jam. Miriado estas nova sistemo, kie eblas samtempe elspezi monon ankaŭ gardi monon. Ĝi estas kiel monujo. Yes. Kaj tiu sistemo estas tre interesa. Kaj mi esperas ke ankaŭ vi kiel grava esperantisto vi devas ankaŭ eniri tiun sistemon. Vi ne devas resti malantaŭ. Ĉu ne? Se oportuno estas. Bone, oportuno estas, ĉar la ideo de Miriado estas unue dungi esperantistojn en nepagipovaj landoj, en malriĉaj landoj, kaj ankaŭ nia lando estas tre malriĉaj landoj. Bone. Do, por esti en tiu sistemo, vi devas havi telefonon. Yes, telefono. Yes. Mi havas ĝin. Bone, nun vi iru en Play Store. Yes. Kaj tie vi serĉu Miriado, vi vidos la apon, kie vi povas elŝuti kaj instali tiun mirindan aferon. Miriado. Yes, iru ĉe Play Store. Play Store mi diras. Yes. Kaj mi pensas ke ne estas. Ĉu havas retkonekton? Ne estas konekto. Do, se ne estas konekto, ne eblas fari tion, sed mi povas helpi unu la. Do, viam nun vi estas en Play Store. Yes. Kaj do vi elŝutu Miriadon. Mi jam elŝutis. Do, klaku tie instali. Dankon. Vi instalu. Jam faris. Do, ne ankoraŭ venis la por montri ke ĝi estas elŝutanta. Denove klaku install. Jam fari. Ne ankoraŭ ĉu finiĝis? Ne jam finiĝis. Bone. Free app space. Jam. Do, ne estas spaco. Do kion ĝi estas faranta tie? Nun ĝi elŝutas de la servilo al via telefono kaj poste don instalos la apon. Poste la apon venos via adreso ĉe Miriado kaj tiun adreson mi sendos al la programisto aŭ al zorganto de tiu Miriado kaj tiam ili kontaktos vin. Yes, nuntempe do ni devas atendi ĝis kiam la instalado finiĝos. Do nun kion fari? Kiam, ĉar mi vidas ke la telefono estas funkcianta. Bone, ĝi estas funkcianta, sed vidiĝas ŝajnas ke ne estas libera spaco ĉi tie. Do kion fari nun? Nun denove tie por vidi ĉu estos libera spaco, do ne povas, vi devas viŝi kelkajn dokumentojn. Vi devas liberigi spacon. Lasu min provu. Yes, provu. Mi provas. Daŭrigu. Tiuj. Momenton, ĉu ne estas aliaj? Vi tie lasu YouTube-on kaj daŭrigu. Ne eblas ĝis bone. Do vi instalos poste. Yes. Non devas bone, non ĝi funkcias. Do, tiu Miriado estas tre interesa. Vi vidos vi mem kiam ni instalos ĝin. Do, ĝi donas oportunon, do vi povas... Vi jam diris ke tiu apo volas aŭ volis riĉuligi nin. Yes, sed vi devas labori por ke vi havu ankaŭ monon. Ĉar kiam vi verkas interesajn artikolojn aŭ filmojn, tiam do oni pagos vin. Oni pagos vin. Do vere se vi nenion faras. Do mi diras unue dependos de la kvalito de via verkaĵo. Se estas bonkvalita, se ĝi estas akceptita, do tiam do juĝos
las organos vitruviano. Kiom da por la artikolo? Do ŝajnas ke por artikolo, bona artikolo estas $10. $10. Kaj por bona filmo estas Kiom da paĝo? Dependas de kvalito, dependas ankaŭ de la ideo mem de tiu artikolo. Yes. Bone. Do estas tiel, do ni devas atendi ĝis kiam la elŝuto finiĝos. Yes. Kaj poste daŭrigos kun postaj ŝtupoj. La apo jam fin instaliĝis kaj petis alian apeton por ke ĝi bone funkciu. Do temas pri tiu Conid Valut. Kaj nun oni malfermas. Malfermu ĝin. Do ĝi malfermiĝas. Tiam creati new, oni creas novan. Kaj nun, por bone komenci, vi devas skribi tiujn 12 literojn. Tenu skribilon, petu rapide skribilon kaj paperon. Yes. Rapide. Do poste tiun ŝtupon do vi povos bone uzi. Do tiun 10 literojn helpos al vi memorigi kiam vi perdos. Do skribu fort. Bone. Kaj skribu rira. Bone. Jam finis? Skribu shallow. Bone. Kaj skribu bind. Do skribu pupi. Happy minestias. Mi skribas kion mi vidas. Do skribu cry. Jam finis? Skribu wire. Wire. Do skribu fox. Skribu snow. Skribu cousin. Ja. Skribu hill. Skribu addict. Lasta vorto. Kaj ĉifoje Yes. do vi devas elekti pasvorton, kiun vi povas memori kien volas eniri, do estos kiel via ŝlosilvorton. Do skribu tie. Do li skribas pasvorton, do tiun kodon, kiun li ĉiam uzos por Ili eniri. estas? Devas esti 6. Mi ne povas Daje vi devas tio mi scias ĉu vi povas aŭ ne. Yes, vi povas verifaru. Do konfirmu la saman ciferon. En ordo, ĉifoje vi eniras. Vi jam eniras, kaj tio estas tre bona kaj grava ŝtupo. Bone, ĉifoje estas tiel. Kaj nun oni povas daŭrigi. Tiel. Allow connect, yes. Bone, en tiu caso do ni jam finis por vi. Yes. Bone, tiel. Yes, tiel. Welcome, read more about start setup, follow it. Tion jam faris, read more about tion jam faris. Continue with valid, continue. Bone. Sign with pin, tion jam faris, yes. Vorton. Aha. En ordo. Deriving momenton atendo. Mi atendas. Yes, atendo momenton, ni setup your wallet. Bone nun bone funkcias la afero. Mi esperas ke baldaŭ vi havos vian monujon. Estas kiel monujon. Poŝ monujo, yes, vi povas eĉ aĉeti valuton kaj meti en telefonon. Aŭ kiam vi laboras aŭ vi faras tiun artikolon, oni pagos tra via telefono. Vere? En ordo, nun jam vi jam eniris kaj vidas ke vi havas monujon. Jen li jam havas monujon.
Do ĉesas kiel via monujo kaj vi havas adreson de Miriad kaj via adreso estas tiel. Ĉiam afiŝiĝos ĉi tie, sed la adreso ĉiam ŝanĝiĝas, ĉar se mi havas vian kodon, tiun adreson, mi povas facile kontroli vian monon, vian saldon. Por eviti tion, oni ĉiam ŝanĝas la adreson. Do nun vi skribu al mi vian WhatsApp numeron, mi sendos al la zorganto de Miriad. Do nun ni finas. Do mi klopodos rapide sendu la filmon al la organizanto, kaj tiam ili kontaktos vin. Kaj mian WhatsApp. Yes, kaj via WhatsApp mi havas en mia telefono, do mi povas ankaŭ sendi facile por tio. Kaj do morgaŭ vi povas ricevi mesaĝon de la organizanto. Yes, kaj poste vi respondos. Kaj mi esperas ke vi utile uzos tiun servon, kiu estas ankaŭ utila por esperantistoj, kaj ke vi ankaŭ disvastigos kaj montros al aliaj. Kaj mi devas disvastigi ĝin. Se vi volas. Do mi dankas vin pro via tempo kaj via akcepto. Esperante ke vi iĝos aktiva membro. Ankaŭ, yes.